24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ricibi un Summer Cashback di 1200 florin cu bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodela bo cas, cumpra auto nobo of bay e vakantie di bo soño. Hunto nos por logra bo Summer Dream. Pre-aplica Awe mes riba iamigo dot com. Kondishonnan aplikabel. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 grado bo kompas den noticia kinan na Canal 90. Caminda cu nos ta bay trece tur e noticianan di mas relevante na un solo lugar. Manera semper nos ta trece noticianan importante, educativo y temanan cu ta marca un diferencia, sin lubida cu nos ta conclui cu semper nos noticia positivo di dia. Danki pa sintonisa nos, cu ora bo ta forma parti uh, di nos comunidad door di WhatsApp nos na 568 9000. Follow nos ariba Facebook y ariba Instagram. Nos ta tambe ariba nos live stream di Facebook y YouTube page di Canal 90 FM. Y hace bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Agora sempre pensa riba tranquilidad eh, pa bo mes y bo familia. Wapa bo seguro nan ta na orde cu New India Assurance. Cuts and Curves ta abrite cu 10 or di anochi. Bo pasa nan pa kumsa traha ariba bo salud. I di biaha ora bo kla pasa na Subway pa un balans perfecto di proteina i berdura na cualkier di nan shete sucursalnan. Gianni's tambe ta ofrece cumindanan hopi saludabel, entre otro wrapnan, bowls, salada i smoothies, einan na Garden Fresh na Playa Linda Resort na Palm Beach. Y pa bo koffie fresco geroast aki mes na Aruba, Coffee Break tine pa bo na final di Caya Grandi. Aruba su department store tambe, unda bo ta haña tur cos bou di un dak. Tin awor aki un surtido nobo di diferente electronica y cortinanan. Dus pasa einan na Lucky Store y busca bo artefactonan. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion. Link up cu Seitar, creando conexion. Y tambe pa e bista, e bril nobo, pasa na Optica Moderna y anan tin e servicio vap vap. Ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan di awe. Ocho di sèptèmber. Outodeterminashon no ta solamente un derecho, pero un obligashon di nos tur. Alabes nos ta bai tin James Finies, ku ta di Bonaire Human Rights Organizations, ku lo bai amplia tambe ariba e tema aki. E tambe tratamentu di lei pa ahustashon di salario mínimo ta muestra Kon un parlamento por traha huntu pa mihó pa su siudadanonan. I tambe kultura ta preto i blanko, kultura ta loke a keda trahá dor di nos grandinan humilde den fin di siman. I tambe nos ta bai tin nos notisianan internashonal. Abo sa ken ta Carlo Acutis? Carlo Acutis ta e promé santo milenial di Iglesia Katóliko. I tambe prohibishon di social media ta causa protestanan mortal na Nepal. Algun simanan pasá nos a papia tocante Erin Patterson cu a venená full un famia cu mushroom y nos ta bai conta boso tocante su sentencia. Tur esakinan y hopi mas. Tambe nos lo tin nos noticia educativo, cu nos lo bay papia di seis custumber chikito cu ta cambia con bo ta sinti. Y na final nos noticia positivo. Laga nos cuminsa. Situacion di Rijkswet y autodeterminacion ta halando hopi atencion ultimamente. Pero abo sa kico? Kiko ta autodeterminashon? E hurista Jbert Dijkhoff ta enfatisá ku no ta basta pa menshoná ku Aruba tin derecho i outonomia, pero mester tambe asumí responsabilidat real ku e derecho aki ta trese kuné. Lamentablemente mi tin ku bisa ku e derecho di autodeterminashon no ta eigenlijk solamente un derecho, ta un obligashon. Pasobra Komo pais, bo no por djis bati riba bo pecho i bisa, Mi tin derecho di outodeterminashon, mi tin outonomia. Pasobra eigenlik si nos wak bon, e derecho e kier men ku bo pais tin e obligashon di perkurá lo mihó ku ta posibel pa bo hendenan, pa bo pueblo. Bo tin ku Bo tin ku perkurá komo pais ku bo finansas públiko ta den òrdu, ku bo tin mekanismonan di kontrol pa evitá korupshon, pa e pais ta íntegro, eduká bo pueblo pa mañan nan ta bon prepará nan por build up e pais, konstruí e pais. E tin un par di puntonan, asta mi por bisa derechonan humano, perkurá pa asta esunnan vulnerabel den bo pais ta haya un bos, ta wòrdu skuchá, ta perkurá pa nan i pa bo tin un, básikamente perkurá ku bo tin un sosiedat hustu, kaminda nos tur por kohabitá pasífikamente bon ku otro. Kiko nos ta wak den e último añanan? Bèrdat ta enfoká hopi riba ekonomia, ta tin hopi batayanan, tempunan e lago sera, Turismo a kuminsá lanta bèrdat, ta tin diferente krísis, krísis di Natalie Holloway, krísis ekonómiko, último ta tin e covid. Pero e liña kòrá ta kon berdaderamente komo pais, kon nos a hasi nos huiswerk ku outodeterminashon? Nos a perkurá sufisientemente bon pa nos hendenan, pa nos pueblo? Nos finansas públiko ta den òrdu? Nos sa presis kiko tur ta pasando den e pais aki. Tur hende ta haña nan derecho ku nan meresé. E personanan vulnerabel tambe ta wòrdu skuchá i tratá bon. Si nos bai wak bon tur e rapòrtnan esei no ta kuadra. Al kontrario, nos ta wak kasonan di korupshon, nos ta wak un stèmpel parlement, ke men e trias politika no ta funshoná, nos ta wak asta. E covid a tabata e ehèmpel bibo ku nos finansas públiko ta asina malo ku kasi mi por bisa si ta un kompania nos por a deklar'é fayit, e ta bayendo bankarota pasobra e no por kumpli ku su obligashonnan. Kada ret e tin ku bai keda fia mas plaka, mas plaka, mas plaka anto ta pidi renta mas abou pa kubri su gastunan. Esei no ta un bon situashon. Esei ke men nos ta den un situashon ku ta sirkulá bai abou. Esei ta sin konta riba konan básiko, e bienestar di nos pais, bibienda, tur hende tin lugar di biba, e derechonan básiko ku ya nos pueblo tin mester di dje. Tabata Jabert Dijkhoff, hurista. E activista James Finies, conoci na Aruba pa su lucha despues di dies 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 na Boneiru, a expresa su preocupacion riba desaroyonan actual. Si ta un lucha, berdad, e tabata parce di Boneiru, pero comprendendo di e situacion di Aruba, Aruba tambe ta dilanti di un situacion similar, si mi por bis'é den forma aki, pero ta algo ku ta konserní algo mas fundamental ku partidonan polítiko, ku lidernan polítiko, ku asuntunan di papia ku Hulanda, ku asuntunan, e ta algo mas mas fundamental, mas mas profundo, e ta na nivel di pueblo. Tambe ke kuminsá pone kla, algo e e tipo di diskushonnan aki òf kòmbersashonnan òf tipo di tópiko aki ku ta outodeterminashon, ki ta derecho di un pueblo, no derecho di politiconan, no derecho di lidernan cu pueblo vota p'e, no por bay atende asina asina cu derecho di un pueblo. Ta p'esey mes ami, por ehempel, loke cu puntra over di lucha, ta p'esey ami por a dicidi di tuma e lucha y cuminsa bringa pa mi derecho na prome lugar, humanonan, y despues e ta conta pa tur pueblo boneriano tambe. Entonces esei ta e pase kaminda bisa kiko a pasa na 2010 ku nos na Boneiru ta ku e pueblo di Boneiru a perde su derechonan ke tabata tin den Antias huntu ku otro islanan. Nos a wòrdu debolbé na un status a retrosé na un status kaminda nos a perde e autonomia ku nos a tin, perde e posishon ku nos a tin E tempu ei ku nos por a atendé nos asuntunan riba nos mes isla, nos por a tuma desishonnan riba nos mes isla i tambe e e kòntròl di pafó di Boneiru, ke men di Hulanda, tabata minimal, e no e kasi no tabata ei mes. Ke men di einan einan nos, ami bisa komo komo humano, komo boneriano, Ora ku bèrdat, ora nos lidernan, si mi lidernan boneriano a disidí di hasi e kos aki riba, a bisa riba nan mes, pasobra pueblo no a vota pa e koki kòrda bon, pueblo no a skohe e kos aki. Segun e aktivista, despues di dies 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 pueblo di Boneiru nunka a vota pa pèrdè su outonomia ni pa bira parti integral di Hulanda. E referendum tabata pa buska un kaminda nobo ku mas outonomia, pero polítikonan di e tempu ei a permití pa Hulanda kita e outonomia di Boneiru. Finies a aklará ku Boneiru no ta un munisipio di Hulanda, sino un identidat públiko, término ku, segun e, ta un forma di manipulashon polítiko ku Hulanda a imponé riba e pueblo. Referendum no a nos no vota pa wòrdu ankrá den Hulanda. Nos no vota pa wòrdu pèrdè nos outonomia, nos no vota pa pa wòrdu goberná dor di Hulanda, esei pueblo no vota nunka p'e. Pueblo a vota ku nan ke nan ke wak un direkshon nobo ku mester wòrdu diskutí ku Hulanda, kaminda nos no haña mas outonomia aun, no pèrdè outonomia, no pèrdè derechonan. Pero einan e kos a bai kompletamente robes, nan a nan a Koe nos, anka nos, hinka nos, saka nos for di Antias, ki destrui Antias, sí, anto e ora ei saka nos for di Antias, hinka nos bou di nan. Pueblo vota pa wòrdu integrá den Hulanda i un dia so, i no tabata un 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 kuminsá un pregunta di e referèndum, i un ora so ku nos mester wòrdu, nos ta bira munisipio di Hulanda, no munisipio, nan esei ta un mentira tambe, no ta munisipio di Hulanda tampoko, bira Entidat públiko, asina e dominashon legal yama, entidat públiko, nan ta usa munisipio pa laga. Hasta Aruba kere of otro hende na mundo kere ku nos ta munisipio di Hulanda. Munisipio di Hulanda kos kompletamente diferente. Nan ta bruando ku nan narativo, si, anto esei e e islanan ta haña. Nan ta haña e realidat di Boneiru. Awe duna mi oportunidat di papia atrobe. Mi ta splika un bia mas, no, ku e bon vota pa bira niun ora so lokual ku e ta den awe. Anyway, e djainan nos a sali, nos, mi, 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 bo ta kiko a pasa ku mi, dikon mi ta den e asuntu aki, si, ta pasobra mi a papia ku e lidernan den isla, a puntra e lidernan tur, a pasa un pa un serka tur e lidernan ku mira na Boneiru, nos ta mira na Boneiru ku a papia awe den, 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 den frente, esunnan ku a disparsé tambe, ku tin nan ku a disparsé for e pantaya, Pero tur e tabata tei for e tempu ei. Tur e hendenan ku mira den Konseho Insular awe, nan tur ta tei tempu i kaba promé ku ora ku ke pasa. Ke manera lokual mi papia awe ta a tin ku a den ku nan tambe. Anyway, nan tur a bisa mi personalmente komo siudadano, pasobra ami no tabata papia e tempu komo un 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 hende ku ta luchando pa Boneiru su su derechonan. Mi ta papiando komo persona. Mi kier a komprende kiko pasa ku Boneiru, kiko por hasi ku Boneiru, kon por yuda e pueblo. Pasobra e koke pasa ta bai den un direkshon basta robes. Nan a bisa mi na dos na kuminsamentu rond di 2010, 11, 12 na ei, ora mi a kuminsa puntra e lidernan un pa un. So mi konosé tur, na Boneiru isla chikitu toh, mi konosé tur, mi a yega serka nan, a tuma mi un aña pa mi hasi lokual ku mi a splika bo aki, pero mi a tuma mi tempu pa puntra un pa un personalmente kiko a pasa, Dikon la pasa? Kiko por hasi? Kon nos por hasi? Kon nos por. Nan tur a bisa mi, James, nos no ta ke kos aki. Un ta ke nos ta spera, un ta ke nos ta negoshá, un ta ke nos ta firma, un ta ke nos ta ke, pero nos por hasi nada mas. Se nan a bisa mi. Anto ora ami a disidí ku mi no ta aseptá ku no por hasi nada mas. Anto ora mi a bai riba mi mes. Anto e resultado E ora ku tempu hende nan a kuminsá mira den media kuma e kuminsá papia, kuminsá lucha i me luchando te awe pasobra mis lidernan di Boneiru no es un politikonan so no, e lidernan di komunidat tambe, lidernan di sektor privá, e real lidernan, esunnan ku a finansiá partidonan pa nan gana òf a disidí ken bira deputado típikonan si nos ta esei tòg trae kortina. Nan tambe a papia kuné, nan tur a bisa mi mesun kos, ke meni p'esei awe mi papia, bo no tene yun ta kontestá mi na Boneiru. Pasobra nan no tin e kurashi, esei mi a puntra nan personalmente, kon nos por solushoná e kos? Nan tin por, awor a bisa papia lokual ku mi tin. Tata James Finies di Bonaire Human Rights Organization. I den parlamento tuma lugar reunion pa trata lei pa ahustacion di salario minimo. E lider di fraccion di PPA ta indica cu tratamento di e lei aki ta un ehempel cu na momento cu berdaderamente kier traha hunto por logra cosnan grandi pa pais Aruba. Awe nos ta trata un ley, señor presidente, cu un biaha mas ta un ehempel di ora nos kier traha hunto nos por logra cosnan grandi, señor presidente. Si nos mira e diferencia di con e reunion di djabièrna A wòrdu tratá, señor presidente, ku ta bon un ratu pa para un ratu keto na djele, pa motibu ku nos ta den un reunion públiko awe, señor presidente, un reunion ku a wòrdu yamá pa frakshon di PPA i tambe sostení dor di frakshon di mep, señor presidente, dia 30 di yanüari Di aña di e aña aki, señor presidente, ke men shete luna pasá ku un reunion a wòrdu yamá i den kuadro di e reunion awe públiko ku nos ta tene, señor presidente, ta bon tòg pa reflekshoná un ratu ariba e tarea, responsabilidat ku Parlamento tin ora nos ta trata leinan ku seriedat, señor presidente. I pakiko mi ta referí un biaha mas na e reunion di djabièrna, señor presidente? Pasobra emoshonnan por tabata haltu durante e reunion di djabièrna, pero sierto momento, señor presidente, nos no mester lubidá, meskos nos ta trata e reunion di awe, ku nos ta trata e lei aki, laboral, hopi importante, señor presidente, ku nos no por kita for di bista ku e reunion ei a wòrdu yamá pa dos frakshon di oposishon, señor presidente, i e ta hopi mèrkwaardig. Ku e reunion aki ta wòrdu posponí òf ta wòrdu pará, señor presidente, pa esnan ku no a pidi e reunion den e kaso aki, señor presidente. I ora a pidi e reunion shete luna pasá i esei mi a purba splika bo persona tambe djabièrnè, señor presidente, no tabata tin un lei riba mesa. Nos no a pidi e reunion pa trata un lei. Si frakshon di avp òf Futuro tabata interesá den trata e lei ku tin riba mesa, nan lo a pidi un reunion públiko nobo, señor presidente. Pasobra e reunion di djabièrnè. tabata ariba e procedura pa por a yega na un Rijkswet, señor Presidente, y no manera cu el a worde trata djabièrnè como si fuera cu ta bulldoze un ley cu ya caba a pasa Gobierno di Aruba, cu aprobacion di Gobierno di Aruba ta worde entrega na Rijksministerraad, señor Presidente, anto zoek het maar uit nos den Parlamento. Y tambe e lider ta kere cu e reunion di tratamento di ahustacion di salario minimo ta un ehempel bibo cu pueblo ta wak Parlamento den su totalidad. Kico tur ta pasa den e sala di Parlamento, unda cu ta prohibi otro di papia den sala of crea un sentido di antidemocracia. Awe, señor presidente, ta un ehèmpel manera mi a bisa ku e polítika ku nos a papia riba dje den tratamentu di e presupuesto supletorio ta bin dilanti i nos komunidat ta wak nos, señor presidente. Nos por hasi leuk, nos por kunsumí, nos por purba prohibí otro di papia, señor presidente, nos por purba krea un sentido di antidemokrasia den e sala aki, señor presidente. Pa un grupo e ta leuk. Pa un grupo ku ta sostené semper frakshon di mep e ta leuk. Pa un grupo ku ta e base di frakshon di avp e ta mas bunita ainda por ta, pasobra bo ta den gobièrnu, bo ta mustra bo poder, señor presidente. Di parti un grupo por ta di frakshon di PPA o Futuro tambe bo tin un base. Pero, señor presidente, tin un gran mayoria. I si nos kòrda kon e gobièrnu aki awe ta sinta. E no por yena nos ku orguyo di bisa ku nos tin un gobièrnu, señor presidente, ku ta karga e sosten di 37% di esnan ku por a vota durante ultimo elekshon. Nos no por para aki den bati riba nos pecho kere ku nos tin mayoria, nos tin 12, señor presidente, pasobra nos tin kuatro restzetel. Y tambe den un otro noticia, na momento cu ex miembro di AVP, Desiree Cruz, a retira for di e uh, for di AVP, a reacciona riba Facebook. Un otro ex miembro di partido di AVP, Santos do Nascimento, mesora a reacciona tambe, mirando cu a papia di su persona y di con realmente a sali di e partido. Laga nos scucha. Aruba saludo. Mi a caba di wak e live stream di Desiree y mi mester bisa cu riba varios punto e tin razon. Na prome lugar Desiree na defensa di Desiree el a defende partido repetidamente. El a sali na defensa di Mike de Meza ultimo, el a sali na defensa di Benny Sievinger. Dus pa locual ta esey e mes a indica cu na momento cu mester a yama un reunion di partido unda cu lo a dicidi riba e status di Benny y eigenlijk no tabata un cuestion si ta sak'é for di partido of no, e tabata un cuestion si e ta keda como representante di partido den parlamento. Esei tabata e issue. Y y e tampoco no tabata corda e fecha exacto y laga mi corda laga mi corda tur hende kico tabata e hechosnan. Dia 14 di april 2023 Benny Sievinger a haya un sentencia unda cu el a wordo sentencia pa motibo di corupcion. Anto e weekend ey, y Desiree ta confirma esaki, Mike Eman a yama yen di hende esunnan cu lo a sostene Benny. En yama otro hende, ta e sostenedornan di e boluntad di Mike Eman el a yama. Anto esey ta e hendenan. E mayoria ku tabata tei presente na e reunion ekstraordinario dia 17 di aprel 2023, tabata un djaluna. Desiree tin rason ku durante e reunion ei e posishon ku tabata importante pa bespreek den e partijraad tabata e posishon di Benny i tabata e kuestionnan ku ami a trese dilanti. Pasobra e kuestionnan ku ami a trese dilanti ta ku Benny ku su sentensia no por keda representá partido den e frakshon di avp. Avp mester a tuma un posishon pa ku integridat. Esei ta uno. Otro kos ku e ta bisa ku ta korekto ta ku un tiki promé ku esei el a tuma retiro for di avp. kaba i e motibo pakiko el a retirá for di avp i el a manda un karta via email pa Mike Eman tabata pa motibo di lokual ami a bisa enkuanto anto aki riba e punto aki Desiree no ta muchu duidelijk pero laga mi aklariá kiko a pasa. Na momento ku Ministerat di Aruba a tuma e desishon pa bai den kasatsie ami a aplaudí esei. Anto esei a pone ku Desiree a rabia anto el a retirá for di avp anto den e karta ku el a manda pa Mike Eman el a tilda mi di no tin prinsipio. Alright, e of esei ta e bottom line o e spiritu di e e mail ku el a manda pa Mike Eman. Awor, e Desiree y su famia, y e ta ripiti esaki, e ta un famia di avp. E ta un famia cu ta leal na avp. Y de fin di siman toto tin un ambiente den bario di Brasil. Fundacion Chico Harms a presenta e parada folklor cultural y tot tin un cantidad grandi di persona y grupo cu a participa. Y nos para conversa cu presidente di Fundacion Chico Harms y elabora un poco con tur cos a cana. Sí, ta berdad, mi ta hopi contento con cos ta bayendo. Awe e solo ki nos ta mihor prepara sigur sigur. Mi ta hopi contento sigur sigur. Sí, nos sali net awor y e gruponan ta hopi bunito, serio. Mas laat mi papá. Nos tin mas o menos un 21 carosa, nos tin nuebe banda, cuatro disco y mas o menos 1500 hende riba pia. Ay nos ta bay bien. Hopi contratiempo pero nos a logra ese. Bueno e carosa pa Fundacion Bernardina manera tur hende sa despues dje tres aña mi a bin bek. Mi ta forma parti di e fundacion y nos a traha duro manera como a bisa bo hopi contratiempo pero nos ta bin pa duna honor na nos mama di cultura pasobra e ta un legendario y tur e actividadnan ke a cuminsa dje cinco aña pasa na su honor. Mi ta contento cu bosonan ta transmitiendo unda cu tur cos a cuminsa, unda cu e inauguracion di Caya Bernadina a tuma lugar. Y awe nos tin e pilar cultural cu ta representa Fundacion Bernadina y nos tin, nos haci un merge hunto cu Fundacion Sabaneta, unda cu nos a bin hunto den e fiesta cu nos a yamele Conventie den Sabana di Dina, manera nos por nos tin e pilar cultural 2025, nos tin e primera finalista Gran Dama y nos tin nos Miss Aruba tambe compañando nos riba un flota tradicional, original y hopi humilde. Esey ta cultura, no? Cultura ta preto cu blanco, aunke tin hopi hende ta purba di trece evolucion, pero mi ta kere di una vez cu bo cuminsa bin cu evolucion, bo ta perde e autencidad di loke cu nos ancestronan a lanta, a laga pa nos, pasobra cultura ta loke cu nos grandinan a traha den un Aruba humilde. Primeramente tabata presidente di Fundacion Chico Harms, esta Chico Harms, y tambe Mariano Bermudez di Fundacion Bernadina Grovel. Y tambe na Aruba, stepnan electronico ta worde usa cada bia mas riba caminda publico, pero esaki no tin un base legal. Presidente di Vereniging Rijscholen Aruba, Thomas Ruiz, ta adverti cu falta di regla y ley ta pone seguridad di trafico na riesgo. Y aunke infrastructura y trafico sigur ta vital na Aruba, gobierno y parlamento tin añanan cu no a tuma e accion pa regula e situacion. Infrastructura, mane nos tin un problematica cu ta ser pinta mane por por ehempel haya tanden, pero e no tin canda nos ley. Ta ser pinta riba caminda bliksemmarkering dilanti e polis druminan, pero e no ta regula den nos ley. Tin hopi cos cu mester worde regula. Te ainda e vehíkulonan elektróniko no a wòrdu regulá manera debe ser den nos den nos leinan, pero nan ta keda drentando na na un kantidat gigantesko den den e isla i ku nos tin ku bai dil ku nan riba tráfiko, den tráfiko. I nos tin e parti handhaving. Nos sa ku KPA ta hasi su bèst, pero e feit ta nan no tin e personal. Bo komo nan tin tekort den personal. Esei ta sifranan kontundente ku nan sa esei. Nan ta hasi nan bèst bèrdat, pero nos ta trese solushon tambe. Nos a bisa hopi vários biaha, basta aña pasá kaba, ku por ehèmpel nos por kohe personal di Aruparking, di City Inspector, di DTP, anto laga nan volg e e curso di boa, buitengewoon opsporingsambtenaar, y laga nan tin e e bevoegdheid pa treed op riba loke ta regarda trafico. E ta yudansa, bo komprende? Of bin ku un vrijwillige politie, manera ke ta na Hulanda. Keme solushon tin, pero nos tin kuantu shete aña kaba, nos a kuminsá ku Bikker, nos a bai ku Chong i te awe nada. Otro kos tambe e departamento di di rijbewijs no a wòrdu verzelfstandig manera ku a wòrdu permití den e gobernashon di Rocco Chong. Gobernashon a bin, gobernashon a bai i nada no a wòrdu hasi. Nos tin konfiansa ainda den e gobièrnu nobo aki i den e den e parlamento nobo aki ku nan si lo hasi algu, pero manera bo ta wak kaba, mas ku shen dia pasa kaba, a pasa lunas kaba i te ainda nos no tende nada. Nan no a yama nos manera ku nan a primintí, nos no a reuní ku e stakeholders i nos ta puntra nos mes, oke, kon hopi mas nos tin ku warda? Aktualmente miembronan di nos di nos vereniging ta hopi rabiá ku e servisio ku tin na Bureau Examen Rijbewijs. Imaginá bo, nos tin shete aña ta wardando riba un digitalisering di kategoria D. Kiko nos ta warda? Dikon nan no trae ainda? Bo pone? Nos ta wardando ainda e digitalisering di e afspraaknan, manera ku tin na Censo. E website ku tin na Censo, e sistema ku tin na Censo, KPA mester a tum'é mas ku shete aña pasá. Te ainda nada. Dikon? Dikon tin tantu vertraging den e koki? E koki ta ten kosto di e servisio. Aktualmente nan a kibra e ultimo outo di hür ku nan ta tin, ku nan a usa pa pasa eksamen. I awoki, manera semper trobe, nan a kon ku e problema bent'é den nos kochi. Awoki nos tin ku trobe buska e outonan pa e kliente. Nos ta hasié masha bok ántes, pero un dia pa otro durante tempu di covid nan a disidí di kita esei for nos sin tene kuenta ku nan ta perhudiká tur nos miembro ekonómikamente. Nota presidente di Vereniging Rijscholen Aruba, Thomas Ruiz. Oyentenan, nos ta bai un break, pero keda ku nos. Nos ta bai bin back un djis aki ku nos internacional kaminda nos lo papia tokante Carlo Acutis, kual ta e promé santo milenial di Iglesia Katóliko. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek y laga nos continua cu nos noticianan internacional. Primeramente comenzando cu esun di Carlo Acutis, kende ta e prome santo milenial oficial declara pa Iglesia Catolico. Carlo Acutis a nace na London na 1921, pero a crece na Milan. Aunke su mayornan no tabata religioso, el a haña su fe danki na su babysitter polaco y despues a inspira su mama pa sigui catolicismo. Desde chikito e tabata interesa den informatica, a siña programacionnan su so y cu esaki el a crea un website pa documenta milagernan. Carlo tambe tabata gusta yuda y el a gasta su placa pa yuda hendenan sin hogar, defende compañeronan cu tabata ser tenta na scol y compaña amigonan cu tabata pasa den situacionnan dificil. E pa e motibo aki, aunke ke tabata un mucha homber normal, e tabata gusta sport, video games, bestia y haci videonan pret. E tabata alegre, e tabata simpel y semper tabata bisti djis un jeans y kets. Tog na 2006, na edad di diesinco aña, Carlo a fayece di leukemia. Su curpa ta descansa na Assis, cu ta un misa di Santa Maria Miagore. E Iglesia Catolico ta bisa di atribui algun milager na dje. Y riba shete di september 2025, Papa Leon a proclama Carlo oficialmente como e prome santo milenial di Iglesia Catolico. La historia de Carlo Acutis es un ejemplo inspirador. Junto al sacerdote Janne Richard repasan el legado del también llamado Santo Millennial, que antes de morir de leucemia a los 15 años en 2006, usó sus habilidades en tecnología para difundir la fe católica. Ustedes lo sienten muy cercano precisamente porque es joven. Claro, a ver otros santos que han ido mucho tiempo a distancia de nosotros, el hacer más actual, el más moderno, nos guía mucho a nosotros. Un modelo a seguir eh, para todos los jóvenes católicos de hoy en día, porque podemos de verdad ver a través de él eh, y ver con una mirada diferente. Según el sacerdote Richard, las ocho diócesis del país tienen reliquias de Acutis. Son pequeños mechones del joven en relicarios. En este caso, se entronizó en esta pared cerca del altar principal. La cercanía tiene otra razón. En mayo de 2024, el Papa Francisco reconoció un milagro atribuido a Cutis por la curación de la joven costarricense Valeria Vargas, con traumatismo craneal después de caerse de su bicicleta en Florencia, Italia, donde estudiaba. La Iglesia Católica lo declaró beato en 2020, cuando se le atribuyó el primer milagro relacionado con la curación de un niño brasileño que padecía de un defecto congénito en el páncreas. Por el mismo milagro ha ido creciendo la devoción en el país. Así es, y más que este milagro, fue una intercesión del Beato Carlos Acutis a una tica. Entonces eso también yo creo que ha motivado a que el joven puede llegar a ser santo. De otro noticia internacional, prohibicion di social media ta causa protestanan mortal na Nepal. Protestanan violento dirigi pa Gen Z, Generacion Z, a lanta na Kathmandu, Nepal, despues cu gobierno a prohibi 26 plataforma grandi di medionan social, entre otro Facebook, X y YouTube. Enfrentamentonan banda di parlamento a laga por lo menos 19 morto eh, y mas di 100 herido. E prohibicion ta afecta 90% di e 30 miyon usuarionan di internet di e pais, strobando comunicacion, negoshi y turismo. Observadornan ta mira e movicion como parti di control creciente di gobierno y supresion di expresion liber. Loke ku a kuminsá komo protestanan pasífiko a eskalá, reflehando frustrashon públiko mas grandi ainda. Let's take you to Kathmandu now. At least 13 people have been killed and dozens injured in the Nepali capital during a protest against the government's decision to block dozens of social media platforms. Police fired tear gas and rubber bullets to disperse protesters calling themselves Gen Z. A curfew has been declared in parts of the city. The government last week ordering the blocking of social media. Now, that includes Facebook, YouTube, and X for not complying with a deadline to register with the Ministry of Communication. With me is our South Asia editor, Anbarasan Ethirajan. It's turned violent on the streets of Kathmandu. What's been happening? There were some extraordinary scenes in the streets of Kathmandu this morning when thousands of uh, young people calling themselves as Gen Z, they held a march towards the parliament building against the government's decision to ban various social media accounts last week because the government wants them to be registered and they accuse the companies of not meeting the deadline for registration. They want a local contact, like a grievance officer, liaison officer, to be set up inside Kathmandu so that they can handle hate speech, fake news, and online fraud. However, you know, millions of people, more than 50% of Nepal's 30 million population, they use various social media platforms to communicate with their friends, family, for news and business. So they are angry that the government has suddenly blocked this vital means of communication because more than 80% of the country's internet traffic is coming through social media. So it's a huge loss for the internet service providers as well. And now, Bresson, does the anger go deeper than that? Because when you look at some of the placards that they're holding, it's end to corruption. Enough is enough. Are there other things brewing there that people are upset about too? I spoke to some people in Kathmandu this morning. This seems to be a wider anti government sentiment at the moment because it is not only about the social media ban. There was also bubbling anger against what they call as nepotism, corruption, and mismanagement, and the political instability. And then this has given a platform for them to express their anger and the views. But people are worried about what is going to happen in the next few days because some are accusing the government of using excessive force. We are talking about you know so many people killed and the hospital authorities have told BBC Nepali service that some of the injured people are in a critical condition, so the numbers are going to go up. And is it going to trigger wider anger? Because what we saw, you know, small protests like what happened in Bangladesh and in Sri Lanka, where it turned into a massive uprising overthrowing the government. Uh, but the government says it regrets the deaths, what happened, and they're going to have another meeting later today to find out ways to diffuse the situation. And the government is also saying this is not an attempt by them to actually ban social media. They just want to bring these companies in line with Nepali law. That's what they are arguing, and they are also pointing out to what happened in neighboring India or Pakistan, where the governments, again, the social media companies say that India tops the list of countries asking posts on social media to be taken down, whereas uh, the critics would say this is the way how the governments are trying to control free speech on social media because that's the only platform nowadays for ordinary people to express their anger or views on anything happening inside the country. Really interesting. Anbarasan, thank you so much. Y den otro noticia, Hamas ta habri pa conversacionnan di paro di fuego despues di advertencia final di Trump. Awe presidente Trump a anuncia cu Israel a acepta un proposicion nobo di Merca pa libera 48 rehen israeli cu Hamas ainda tin encarcela na Gaza. E akuerdo ta inkluí e liberashon di tur rehen, bibo òf difunto, a kambio di míles di detenido palestino, un paro di fuego i kombersashonnan pa kaba ku e konflikto. Trump a yam'é un atvertensia final pa Hamas, urgiendo aseptashon i enfatisando ku lo no sigui mas oferta. Hamas a señalá boluntat pa negoshá pero ta keda kouteloso, sitando promesanan kibrá di pasado i exigiendo garantianan firmá. Algun ofisial ta keda dudoso ku Hamas lo bai di akuerdo sin un retiro kompleto di Israel. The US has put forward a fresh ceasefire deal to Israel and Hamas as President Trump continues his efforts to put an end to the almost two year old conflict. Now, in a break with previous deals, Axios is reporting that the deal would see Hamas immediately release all 48 captives still in their charge, around 20 of whom are thought to still be alive. Previously, Hamas has been loath to release all of their hostages for fear of losing leverage over the Israelis, but this new deal will see them be exchanged for up to 3,000 Palestinian prisoners held by Israel. Now, once a ceasefire is declared, negotiations will begin to bridge the gaps that still exist between the two sides, including Israel's demand for Hamas to disarm themselves and Hamas's demand for the Israelis to withdraw from the Gaza Strip. The ceasefire will continue as long as these negotiations are ongoing, with President Trump personally overseeing a deal to end the war once and for all. Now, Donald Trump claims that Israel has already agreed to, to this deal and, in a Truth Social post, told Hamas that this will be his last warning. He, it's believed that it's been relayed to Hamas that failure to accept this proposal would result in a large scale Israeli operation within Gaza. Now, Hamas has responded, saying it welcomes, quote, any initiative that contributes to the efforts to halt the aggression against our people. The group says it's ready to discuss the release of all prisoners, but that it also wants the formation of a committee of independent Palestinians who would manage the Gaza Strip. I den otro notisia, Erin Patterson, konosí papia di dje algun um, siman pasá nos a bin ta follow e notisia aki, a ser sentensiá na bida largo den prizon pa a venená e famia ku mushroom. Den un aktualisashon di un relato ku, manera mi a menshoná, nos a informá resientemente, e australiana Erin Patterson a keda sentensiá na bida largo den prizon ku un periodo di 33 aña sin libertat kondishonal pa a venená su famia ku death cap mushroom na 2023. Aki ta famia eigenlijk di su eks kasá. Ian Wilkinson, e úniko sobreviviente, a ekspresá gratitut na e enforsamentu di e lei i servisio di salud pa nan esfuersonan pa deskubrí e bèrdat despues di insidente di e venenamentu aki. Patterson ta den detenshon for di novèmber 2023 i por apelá su sentensia denter di 28 dia, segun e desishon di korte. Three life sentences to be served concurrently with no chance of release for 33 years. Triple murderer Erin Patterson was told by Justice Christopher Beale today that hers was a crime in the worst category and an enormous betrayal of trust. Patterson was quiet and blank faced when sentenced for the killings of Don and Gail Patterson, Heather Wilkinson, and the attempted murder of Ian Wilkinson. The sole survivor of her deadly mushroom lunch has thanked investigators and asked for his family to be allowed to grieve and heal. Sasha Payne was in court. Remorseless and pitiless, Erin Patterson arrives in court to hear her punishment. Your offending involved an enormous betrayal of trust. In a judgment broadcast live around the world, Justice Christopher Beale handed down three life sentences for the murders of Don and Gail Patterson and Heather Wilkinson, and 25 years for the attempted murder of Ian Wilkinson. The total effective sentence is life imprisonment, and I fix a non parole period of 33 years. Justice Beale detailed a long list of egregious untruths told by Patterson, maintaining lies about owning a dehydrator and insisting the mushrooms for her deadly meal was store bought. You showed no pity for your victims. Instead of informing those treating the Pattersons and Wilkinsons that you had used foraged mushrooms, which you could have done without having to admit that you had deliberately poisoned their meals, you repeatedly denied foraging, insisting that the mushrooms for the beef Wellingtons were sourced solely from Woolworths and an Asian grocery. Justice Beale found that she maintained her intention to kill, even as her victims lay dying. As the Wilkinsons' daughter, Ruth Dubois, remarked in her victim impact statement, you, quote, followed through on your lethal plan. It was a plan which had widespread ramifications. Not only did you cut short three lives and cause lasting damage to Ian Wilkinson's health, thereby devastating the extended Patterson and Wilkinson families, you inflicted untold suffering on your own children, whom you robbed of their beloved grandparents. Esei tabata nos noticianan internacional. Laga nos continua cu mas noticia local. E titula Clay, dog specialist, ta duna un splicacion riba con pa trata un cachó na e miho forma pa e ta obediente y scucha miho di bo. Hende ta gusta humanisá nan kachó. Ki mi ke men kesei? Hasi komo si fuera e kachó ta un hende, un ser humano. Mi ta komprondé, ban pone por ehèmpel bo ta biba bo so òf bo ta tin yu nan a bai studia afó, kas ta bira bashí, bo ta buska e kachó pa tin algu hasi pa kombersá ku e kachó, keriendo ku e kachó ta komprondé loke bo ta hasiendo. Esei ta un punto. E otro punto ta ora bo ta hasi algu ku un kachó komo si fuera e ta un hende, hopi hende ta hasi e fout di verwagt e ora, expect, ku nan ta bai reakshoná meskos ku e hende ta reakshoná. Kachó ta un kachó, hende ta hende. Nan tin sistemanan kompletamente diferente, paden, pafó, nan forma di pensa nan ta ful diferente. Entonces, ora bo bai trata un kachó komo un ser humano i kere ku bo ta bai haña e respons bèk, bo ta bai haña algu ful diferente. I komo ku bo no ta entrená pa deal ku kachó ainda, anto ora bo ta bai bòts ku e kachó, Boso no ta bai komuniká ku otro, boso ta pasa ban di otro. Ku era bo tin ku haña mi ta yama mi pasobra mi tin ku bai yuda bo pasobra no tin komunikashon entre abo ku e kachó. Pasobra bo ta hasi algu ku e kachó keriendo ku e kachó tin ku respondé bèk di e tal forma e no ta hasié. Bo ta te asta konfundiendo e kachó. Bo ta pone e kachó pensa kos straño. E ta sona prèt, pero e problema ta humanisá kachó ta fout. Tin hopi ehèmpel den futuro ku mi por duna bo pakiko ta malo pa bo humanisá un kachó. Laga un kachó ta un kachó. Dun'é su forma di ta. E lo respetá bo, e lo keré bo mas, e lo kier bo mas ku si bo blo aye, bo bras'ele, bo sofok'é. Nan ta toler'é, pero nan ta toler'é, nan no ta gusta. I esei ta e diferensia entre hende ku kachó. Tene na kuenta. I hopi ta e kehonan diario riba e problematica di cachonan riba caya tambe, specialmente esnan cu ta brabo. Ley di cacho ta na vigor pero tanto den su ehecucion dor di cuerpo policial y e cumplimento di parti di ciudadanonan ta laga hopi di desea, segun Nati Ventura y e ta amplia mas riba esaki. Nos ta tur e kachónan ku ta wòrdu piki dor di KPA ta end up kinan na e sentro di kontrol di kachó. E ta nos trabou e ora ei pa wak e situashon berdadero di e kachó. Anto ya, evaluá e situashon, si nan ta hopi agresivo, nan tin ku wòrdu pone drumi. I tin ora basá ni e situashon, nan tin doño, e ora e doño tambe por Bisa di su mes, Hey, mi ta tuma e desishon, mi ta pone mi kachó drumi. Banda di esei tin e vergunning tambe di gevaarlijke hond. Dus mene mi ta bisa tur hende aksidentnan por pasa. Mi por tin un pitbull sa hopi agresivo den mi kura pa un deskuido e kachó a sali. Bo tin derecho di haña bo kachó bek bou di e kondishon ku bo ta vraag aan na veterinarische dienst un vergunning van gevaarlijke hond. Kende basikamente tin regla pa kada kategoria di kachó i tambe e kon e kasonan ta pasá di ora. Exactly, exactly. Kada situashon ta diferente. Nos tin bijt insidentnan ku ta taho un deskuido, un ta un fayo den e kura. Na final di dia nan ta bestia, no? Dus bestia some way, somehow nan sa haña nan kaminda di sali. I si komo doño eigenlijk bo ta un doño responsabel, bo ta kana bo kaminda korekto ori pa bo haña bo maskota bèk, pero bo ta èkstra kuidadoso kon pa kuida esaki. Pero tin hopi regla pa sierto kachónan, bo mester tin e kurá, bo mester tin un sierto leash, mester ta mará di un manera, mester tin lugá pa nan duru, pero kon nan ta kanando? Konta nos kiko kiko CCC por bisa nos be tema aki. Ya, e ta un tema delikado pasobra Ya, nos tin KPA, nos tin polis di bario ku ta supos di handle esaki. Mi por bisa dor di nos ta traha dirèkt ku nan, nan ta atendé. Ta djis ku ya e ta un peso hopi pisá riba nan so pa atendé tur tur kaso. I ta p'esei tambe lately Sentro di Kontrol di Kachó tambe ta kooperando ku esaki. Nos ta bai huntu ku nan, nos ta wak e gevalnan. Den sierto kasonan ku nos ta wak hei e ta un langdurige proses ku e doño. Nos a pidi tambe e koperashon di fundashonnan. Nos tin Luna Foundation, nos tin Krioyo Trappers, nos tin awa, nos tin Sergeant Pepper, Nine Lives. Hopi di nan ta traha ku nos dirèkt. Anto bo sa si ta un geval ku e doño no ta hasié slègt bedoel, pasobra ègt nos tin gevalnan na Aruba ku e doñonan no tin e sufisiente edukashon, sufisiente informashon kon pa hèndel ku nan kachónan. Anto ku kolaborashon ku e fundashonnan nos ta bo sa pas'é pa nan, hey esaki ta e geval, ki por yuda. Anto eigenlijk e ta bira un teamwork, un teamwork entre KPA, CCC i fundashon. Se tabata Nati Ventura. Y nos a continua cu nos noticia educativo titula Seis costumber chiquito cu ta cambia con bo ta sinti. Sena mes awe nos a trece pa bo seis costumber simpel cu ta impulsa bo bienestar sin tuma mucho tempo of Esfuerso. E promé ta lanta trempan. Lanta 30 pa 60 minuut mas trempan ta duna bo tempo pa enfoká riba loke ta importante promé ku e dia bira druk. Number dos, no usa telefon pa 90 minuut. Evitá bo telefon pa e promé 90 minuut despues di lanta pa protehá bo enfoke i klaridat mental. Kuminsá e dia ku intenshon en bes di strès. Number tres. Desayuno di un minuut. Un desayuno lihé i riko na proteina ta tene bo yen i ku energia. Number kuatro, meditashon di dies minuut. Djis dies minuut di meditashon ta yuda bo reset, limpia bo mente i keda enfoká. Number sinku, kana despues di kome. Un caminata di por lo menos 10 minuut despues di bo lunch of bo dinner ta mehora e digestion. E ta reduci e nivel di sucu den sanger, ademas ta yuda bo relaha. Y number 6, no wak pantaya prome cu bay drumi. Asina mes, esaki ta un dificil. Stop di usa pantaya por lo menos 30 pa 60 minuut prome cu bo drumi. En bes di esei, lesa, stretch òf prepará pa e siguiente dia. Esakinan ta djis algun kustumbernan simpel ku ta fásil pa ripití ku por hasi un impakto grandi riba bo salud i energia. Por último, laga nos kompartí ku boso nos gota di pas di tur djaluna ku Shanti. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Salud i felisidat ta kosnan ku mester traha riba nan tur dia. Nan no t'ei di mes. Meskos ku nos mester traha pa salud den e kurpa, nos mester traha pa felisidat den e mente. Pa e kurpa regenerá, nos ta drumi tur dia. Pa e mente regenerá, nos mester hasi algo tur dia, reflekshon, orashon, meditashon òf bai un rato den silensio. Pa e kurpa nos ta kome kuminda saludabel. Pa e mente nos mester apsorbá kosnan saludabel, wak i siña kosnan inspirante, lesa poesia, pasadanan den Beibel, buki di ayudo propio, bai eksposishonnan di arte òf kombersá di bida ku un adulto mayor. Nos ta baña e kurpa tur dia i bistié kos bunita. Pa e mente tambe ta limpi i bunita, nos mester tene e pensamentonan limpi i bunita. Un mente limpi i bunita ta mustra den un aktitut integro. Ora bo ta integro, bo no ta ofendé bo mes i otronan, bo ta onesto i ku rèspèt. Bo ta evitá hasi redo. Al kontrario, bo ta yuda otronan krese i bai dilanti. Meskos ku nos ta hasi algu pa e kurpa tur dia, nos mester hasi algu pa e mente tur dia. Traha riba e pafó i e paden huntu. Estudionan ta mustra ku felisidat ta baha preshon di sanger, e ritmo di kurason ku ta haltu i e ta un protekshon kontra malesa. E ta yuda mehorá relashon i e ta konektá ku biba mas largu. I bo sa ku djis hole un flor por duna e efekto di felisidat? P'esei, hasi e prioridat pa traha riba bo felisidat. Bo ta traha tur dia pa bo sèn, pa mantené e pafó, e kas, e outo i e kosnan material. Pero kiko bo ta hasi pa bo felisidat tur dia? Felisidat no ke men fiesta i entertainment. E ta mas profundo ku esei. E ke men sinti bon i na pas ku bo mes, ku bo bida i esnan rònt di bo. Paso e kurpa por ta bunita di pafó, pero amargá di paden. Un kas por ta bunita di pafó, pero sin e lus di amor paden. Kòrda, un dia e kurpa ta bai atras, pero e felisidat por keda bria te den nos último rosea. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Masha danki Shanti pa kompartí ku nos bo gota di pas. Siguramente pa nos kuminsá ku nos siman di un manera hopi positivo. I kòrda tambe ku pa bo tin mas trankilidat pa bo mes i bo famia, New India Assurance ta e kompania ku por yuda bo ku tur esaki i tur e situashonnan i tambe pa bo salud. Kòrda ku esaki tambe ta importante pa bo mantenele na bista. I esaki bo por hasi na Cuts and Curves kende ta habrí te ku dies or di anochi. I hasi bo kos De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. Danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas mañan diesdos or di mèrdia. Cu desi trae control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèrdad? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM. Aruba su superstacion.